Kok membilang mak kita dari aso kalau mengaji dari alif, naik nan dari anak janjang. Sawah luntur bapaga kawek nan sabalah bapaga batuang. Barang sesuatu kadipa buek bapangka mak mangko baujung. Andur yang jusan yang baka di sinan banyak umbalau. Jiko kita rundiang kita papa, tu buka tambo Minangkabau. Di bali madat jotim bakau disakah dibawa turun. Bamulo adat di Minangkabau dari Makkah ke Banu Ruhun. Dari Makkah ke Banu Ruhun, dari Ruhun ke Banu Cino, dari Cino mak ke Banu Ajam. Di Rabo jo sakinan tajam di patah-patah patigo simbajau adoh batakan. Dari Makkah sampai ke Ajam, dari Ajam ke Minangkabau. Di Minangkabau mak tampek parimpunan. Tak kalau masuk nanda ulu samusim masuk saisu. Tak kalau langit basen tak naik, bumi basen tak turun. Nabi Adam awal pertama, Nabi Nuh Rasul ketiga. Mangko terjadi di tanah Kuniang tak antak ke tiang aras, tak ada teh kurisi. Kurisi batabu intan podi baparmato intan biduri baleh jokain suto banamo ainul banak tanunan anak bidodari dalam sarugo 7 pangkek. Kurisi nan dipertuan Iskandar Zulkarnain anak Sis alaihissalam, anak Adam nan kurang asu ampek puluh. Mangko batiuilah angin sidolak dolai babuni gandang jo sarunai sarato rabab jo kucapi, sarato buni-bunian dalam sarugo. Tak kambang payung umbu-umbu tando alamai basuku hati, kawinlah inyo maso itu, iyo jo anak Raja Ruhun. Dek hata takadi Allah Ta'ala kayo sungguh dapatlah anak 3 orang. Nan pertama Marajo Alif, nan kedua Marajo Dipang, nan bonsu Maharajo Dirajo. Pasabui mak dalam tambo sajurai ke Banu Ruhun, sajurai ke Banda Cino, sajurai ke Pulau Ameh Nangko. Pihak Dirajo nambah 3 sati nan bukan alang kapalang. Jikok talintihnya manulak, jikok tak calik mato buto, jikok tak sabui lidah kalu. Anak Rajo turun tamurun, anak putih sundui basundui. Anak Iskandar Zulkarnain nan batandu Ameh sendirinya. Dinamoi dek cati bilang pandai, cucuran Adam Siti Hawa. Pihak dek Rajo Maharajo Dirajo. Taniek mak dalam hati tercinta di dalam kiro-kiro. Balailah hinyo maso itu di atas dandang nan sabuah. Sarato jo orang nan banyak cukuk nan tua mak cadiak pandai. Datuk Suri Dirajo sarato jo cati bilang pandai nan datang dari nagari basai kuik Jeputi Indo Jati. Lawi banamo Yasin Pulau banamo Linggapuri Taluk banamo Langkah Daun Rantau banamo Ayi Kumbang. Di tengah mak lawi Sailan. Dek lamo dandang balai di dalam lawi baharullah dilapih pandang ili jo mudik sarato pandang kiri jo kanan. Tampaklah pulau nan menjorok. Mangko dihilikanlah perahu ke Pulau Lewang, Pulau Andaleh mak Rusiat dalam daerah pasisi barat. Kain cauk panjang 9 orang ambil pamukui hampiang-hampiang dibuik layu-layu. Dek lamo mak bakal lamuan nan jauh basarang ampiang. Tibu ditampik nan dituju. Merapik di puncak Linggapuri. Mangko dibuanglah langkah sambil kiri dengan izin Allah tarabiklah asuk tapancalah api. Malabihi daripada telong labih tarang daripada itu. Itulah sebab asal mulanya mangko dinamoi Gunung Merapi. Lalu memandanglah nenek kita ke sebelah kanan tampaklah Talago Samsu Kamarullah di sinannya tu 3 para karu. Pertama airnya janih, nan kedua airnya karuh, nan ketiga airnya tawa. Lalu ditaruhkan pandangan ke belakang tampaklah baringin sunsang pautan kudo Samburani. Manonyo kudo Samburani mak rupoe 2 sabanso rengehe 7 sabangunan gantoe 7 satuangan. Iku panjang sarasah tajun, iku pendek awan tagantuang ulu lidah nago mangulambai. Si sunduknya samburan alam. Itulah kudo nenek moyang kita. Lalu ditaruhkan pandangan ke hadapan tampaklah talang nan sabatang banamo mak talang parindu. Sarato binuang sati. Tasabui mak binuang sati tampek siamang barulang makan tampek taduang barulang mandi. Kediaman si Rajo Jihin nan mau ni rimbo lawang. Nago menggulung di ureknya batang di palik ula bidai. Upa bakotai di dahannya. Kalau menggigit di rantiangnya, labah barayun di bungonya. Nuri mahukum di puncaknya. Langit basen tak naik, bumi mahantam turun, lawi ba ombak-ombak jua. Mangko memandanglah nenek kita ke pasirong, ke masarip, ke magarib. Lalu di sini antara biklah kiro-kiro. Dibubui anak baringin dirangkuh di kabek 3. Dek takui baliau manahan dingin. Mangko turunlah baliau ke bawah nangko. Mangko turunlah nenek kita ke padang penyariangan. Di sinan basuo jorotan nan basalu. Batamu dadok silayu-layu di sumu sekali munti. Dirusuk bantu barayun di hiliayi gamur rinciang. Di sinan ai babalik mudik. Di sinan pulolah putih gembolelan mandi batimbo timbo kasih. Di hadapan semua pancuang talang di ujung labuh si badaun. Di sinanlah sirangkak na badangkang saratu buayu putih dagu.
Dimudik galundi nambah dindiang di bawah padang panyaringan, di kiri kepala Nyir Bali, di kanan lantak tiga luhak. Di sinanlah nenek kita mula batarata. Mambuek tampek surang-surang, bakeh diam masiang-masiang. Sabalun bakorong jebak kampuang, sabalun bakoto banagari. Di sinan pulolah mula mencancang jemalatih, mula malambeh jemalamun. Mangko batanam baru bila. Di taruko sawah joladang, di lambeh hutan jobaluka, di rambah samak rimbo dalam, di lambang tanah bumi subuh. Pada masa ketika itu, alun basintuk lubuk alung, alun batoboh pakandangan. Alun basunu kurai taji, alun batiku pariaman, alun banareh sungai limau. Sasapan alun lai batundo, maso badeta-deta upih, maso bacawan panarahan. Urang batambah kambang pulo, aka batambah manjala, kamanakan batambah banyak. Mangko ditambah pulo lah tampek diam. Mangko dibueklah koto dua buah. Pertama koto pariangan, nan kedua koto padang panjang. Mulailah dibuek korong dengan kampuang, dibuek rumah dengan tanggo, serta labuh jotapian. Kemudian didirikanlah kabasaran dalam nagari, dibuek gala dua buah. Pertama Datuk Bandaro Kayo nama memimpin di Pariangan, nang kedua Datuk Maharaja Basan nama memimpin di Padang Panjang. Itulah orang nan baca rocok madang giriang nan manaruh cuman yang munti nan memakai simajo Indo. Nan tidur di kasu pandak, duduk bakal undang bubuk nan makan bajamba surang. Alun basimpang je basapih, balun bakudung bakaretan. Sabalun Datuk Parpati, dua je Datuk Katu Manggongan. Itu nan gadang maso daudung. Kemudian dibuai ampek lai sampai salapan anam baleh, nan memimpin korong dengan kampuang. Kok kusui kamanyalasayan karuh kamanjanihan sakarang kini baitu juo. Kapamali haro harato jo pusako sarato jo anak kamanakan. Nak turun satanggolai mak tibo di Datuk Parpati nan sabatang duo jo Datuk Katu Manggongan. Nan menyusun adat jo pusako di Pariangan Padang Panjang. Dibueklah adat ampek rupo. Pertama barih jo balabeh, kedua uku jo jangko, ketiga suri jo toladan nang kampek cupak dengan gantang. Kemudian dibueklah balai pamedanan nan banamo balerong panjang. Nan batonggak tarikh jilatang baparan jo kalundang. Bakasau jumbuik nibuang babandu jo batang bayam, batabuh pulik-pulik bagandang saliguri. Bakat tindik jo jangek tumo batataran jo saga jantan, bahia silapi daun ilalang. Itulah nan dibuek dan nenek kita. Datuk Tantejo Garuhano nenek kolat namo ibunya, Indo Biu namo bapaknya. Nan manurang sambil tagak pandai mahatok sambil duduk, jangkauannya sampai katuturan. Di sinanlah tampek rajo malimpahan kato tampek pangulu mencuraikan adat. Nan bajanjang naik batanggo turun. Nan babarih babalabeh, mangko dibueklah cupak nan usali, gantang nan pusako, nan raco nan haluan, sarato taraju nan bagato. Pihak de Datuk Parpati nan sabatang, dua je Datuk Katu Manggongan, samo memegang mak kato pusako. Marpati tabang ka koto, anak pipi tabang ka pantai, inggok di batang dalu-dalu turun menyasuk bungu jirak. Nan disabui kato pusako baribui alang jo sewai bakicau murai teh kayu, nan bana barubah tidak. Itulah kato undang-undang. Nan satitik tak namu lupo, nan sabarih bapantang hilang. Kato pusako dek lareh bodi caniago. Rancak rundiang dek sakato putih rundiang dek mau pakai. Malataan sesuatu katampeknya nan manurui mungkin jo patui di dalam barih jo balabeh di kanduang adat jo pusako. Tuah tanya tu dek sepakat, cilako jaleh dek basilang. Kato pusako dek lareh koto piliang. Nan bagarih nan bapayek nan bauku nan bakabuang. Curiang barih dapek diliek, cupak panuh gantang membubuang. Gantang tak dapat dilabihi, cupak tak bisa dikurangi, garih tak boleh dilampaui. Nak ili ke Indogiri singgah sabanta di ladang panjang, di mana adat mula berdiri, iyo di Pariangan Padang Panjang. Di sinanlah suri kita tanun ataupun gunjai kita uleh. Suri tak gantung nambah tanun luak, tak ganang nambah sahuk bungkalai aduh basudahan. Kayu batakuk barabahan, janji babuek batapati. Adat labuh di pagar undang nagari di pagar adat, kampuang di pagar jo pusako, tapian di pagar malu. Syarak di pagar jo hakikat, lingkungan di pagar buek. Lah di buek adat di karang undang disusun tangkai ciek-ciek. Di kabek arek dipakukan ke tiang panjang. Makanan orang 3 luhak. Manonya luhak nan 3, pertama luhak tanah data. Nan kedua luhak agam, ketiga luhak 50. Tanah data balua agam, ketiga luhak 50. Alun bakilek laba kalam, bulan lah sangkok 30. Nan banamo mak luhak tanah data. Nan babatu bungo setangkai bersungai berkayu taruk berkampuang di balik labuh, banamo mak dusun tu. Balimo kaum di sinan 9 koto di dalam, 2 baleh koto di luar.